Dear Lord. Dear Lord Hill. David Hemmings appeared by permission of the National Forestry Commission. Okay. Bounce, rock, roll, skate. World on wheels like it's 88. Got the young on the dot trying to catch a date. Hitting switches in the ragtop Chevrolet. West side, west side, that's the gang. When I say the damn big, but they know my name. International, Grand National. Hit the 10 West and exit on National. Better ask your bitch, better ask your hoe. They say P Worth, yeah, he a natural. Stop off and do my thing, get the cash and go. Hit the homie Polly Rob. Ta hello all with you all. Dali Tsumaka. Gonna know what's going on in a fold and a cold and a taste and a fold and a mother hole. What a piece of shit. Nahonto kaiba. Chrissy macht das Würstchen. Nicht mehr lang für dich. Du dummes Schwein. Was willst du von mir? Rennst woanders rum, du Loser. Scheiß Schweine helfen hier nicht. What the fuck just happened, bruh? Ja. На свидание. Guantánamo. Nimmt alle deine Rechte, du Hurensohn. Weichei-Generation. Wachst auf in der Arbeit, verdammt nochmal. Nicht hinter einem Schreibtisch. Da in Fortnite. Halt dich nich raus, du Hurensohn. Schaden kannst du dir selbst. Fürchterliches Opfer. Der Controller zittert ein bisschen, oder? Ich glaub, ich brauch mehr Bier. Geil, Schweinebacke. Oh, oh. Ja, brech mich nicht, Junge. Lethal. Möchte jemand ein bissel Hilfe? Ich glaube weniger. Ja, mach doch dein Ding. Problem? Lass ihn stehen. Ah, Karate, aha. Aber warum ist dein Auto? That's crack, mate. Seriously, crack. Aus der Haft entlassen. Bäh. Der Wolga. Dei Mutter. Untenrum. Ja, was ist denn jetzt hier? Was zum Teufel? Ah, leck mich am Arsch. Ist schon wieder so weit, oder was? Scheiße. Wolga Dreams. Dein Schwimmkurse mit Leichen, Alter. Das Örtliche, da geh ich nie wieder rein, wart rein, da. Wolga. Zeit für Entsperrung. Ah, ich hab selber den gesehen. Ach, leck mich doch am Arsch. Exactly. Darauf kannst du einen lassen, Junge. Lass mal hören. Parade. Was there a problem, officer? I didn't saw myself. Sorry, I grinched up on my brake bug. Crack. You found us a little bit serious, hatsch die Hände hoch un, ja, da feit a wing. Good luck in this game. Good luck. Good night. Enjoy. URL. Could be uploaded. You shall try again, my friend. View error info. Suggest the retry action. Bale, bale. Nico gale. On 999, eh? Oi. I can't even. Welcome to level 23, you Punisher. Really? Hola. Hola, hola, hola. Welcome to leveling at the 23. Sugoi. I'd ridden all this crack. Be warded this off. To have this crack still down. Cheers up, companys. Salut, salut, salute. The DJ left the room. Mr. Digital Fun. Gambarimasu. Marking my track. the fuck is going on in here? Okay. Ganbarimasu. Schlechter Zeitpunkt. Alter, was siehst du denn, ey? Right. Nani? Mach mal ein bisschen drauf, wie das kaputte Arschloch sein, was ich meine. Diese zwei bitte. Keine Ahnung, wo der wieder hinzieht. Ist denn dein Leiden? Dankeschön. Bitte sehr. MSF in my face, you got, I don't know what's going on here. Keeping moving. Save and share the video clip, god dang. Glass bang. That's sweet. I'll need something else. Keep them moving. Zero. All right. Shut the fuck up. Sekundenkleber und Tape hilft. Ich bin noch kein Aufbauer da. Kauf dir einen neuen Stuhl, Junge. Alter, die Mucke, ne, die nervt so dermaßen. Shut your fucking mouth, your stuff is crack. The real shred. Crash. Shall we do? Good, good. Nice one. I hit a warn, don't break brakes, bro. Get your motherfucking points on DP. That's a fun car. Let's gain a 24. Okay, a 35. Done. You know the limit. Loading time. Warm beer. 頑張れます。shit. What happened? You kidding me? Oh, crap, dude. That you don't see anymore. What the fuck just happened here? Break yourself. That's nice. Hush, hush. Let's go again. Arigato. Wokotande. Mowa nichi wokowa. Iji nana. Tande. Soktai, okonaide. Technology. Oh, no baan faruwan. Direkt Torwart. So ein Zufall. Dafür hat er 320.000 kassiert, dass er den Ball wieder fallen lassen hat. Dortmund wird schon machen. Wie immer in der Champions League. Und hat den Bayern damals gewonnen. Drecksverein. Brauchen wir gar nicht reden. What's up, Ma? Skilled or something, the shit? Got reloaded, yo. Got a goldstone? Ni kabala de. Chip, chip, bang. Telekrut. Route A10. Off. Ah, this beer makes fat. Load up. Let's crack. Better drinking water. Shield Shake. Cyberpunk Radio Volume 3. What fits? Ganbarimasu. Loading or something, this shit? What was it? Icons all over. Subaru, what's wrong with you? The car makes dual actions. Oh, cracked, dude. Oh, Sean. Why you didn't report it? Good for uploaded, uploaded. I'll find out. What the fuck you want? A little fly here and there. Shall go. Yeah, super fly. Multi-bean actually a queen or something. That's crap. That me actually Monica to my Oval Office. What happened? Astron. No progress, but fun. And a lot of drinking. Hey, Tiger Fly, just get away. Yes, and stand by the night or the bad and actually got the Mac. Whatcha? But that. Locking. So that's the music. That's joining this one. The sunshine to the victim. Every engine, even the cylinders, is ticking weirdo. Love it. Knowledge growth. Do. Mauz, mauz. Witcher. Gambatte. Comfy uploaded up your ass. Till done this crack, yo. Let's retry, homeboy. For the community. Who cares? fetch. Can I have? Thank you. Undisputed. Spice. My father told me about that one. That's just a movie. Hot, sexy, Marzipan. Oh, my father know about getting girls. Yeah. Little bastard. Never told me about your sessions. Something's wrong with us, eh? But we'd like to provide to be another professional, eh? Well, I'm a construction worker and we're using widely non-unwidely word. What being all about them? We do not touching up these conversations with words to me. Everybody is on. Just wanna say, oh, hello. Spider. Okay. A lot of stuff coming up and growing up to be like punishment all the times. You living maybe in Austria. I give you a ride, I give a fuck. Let me know who's coming. These Asians. And I don't flirt with them. I flirt with you guys. Hike, hike, hike. Was für Losers. A trap. Let's see. Fastest idiots. No knowledge. Go fuck yourself then. What a waste of time.